No nani ishina? Mm. Dead man. So dead man amasaka mushitisha shinga. 75. Wakwata abana banga. Babili. Walipwisha school. Twapusha. No. So ya man mo bana ni ishina. Boyd. Ba Boyd. Ba Boyd mwikala kwi? Chiwempala. No, okay. Chiwempala area. Mukwete abana banga. Two. Okay. Na ba madamu. One. Nolupwa olukulola omusunga. So ba Boyd ine nchito mubomba nga mwashitisha material mu mu chitamo na shoshani indalama shali bainafwishako bati mwasunga olupwa nangu shani. Indalama Mm. shali ba enough nomba shali chesiteshi indalama tukwata. Okay. Eh, kalakene wakwata kakano mwasungira mwa abana bako ku masukulu. Mm. Eh, kalipo afirishako n'abashukulu. Mgwaye ninkwata eh, ninkwata uh, nkwate ka, ka 25 kg which is 5 pin mgwaye eyo kabili ninkwate na umbi mukuba 50 kg 107 10000 yeah 10 yabona sansanga Mushikwena nangu tapasoswa alepaleka pasu apa nani kwakukala pachite cha minani nsabaila pali ka, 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 ka blouse kana ufwala kashako watoto maboko lero waisa na ufwala kambi kachana kashaka watena kanyowani mwine mushi namana nkanyowani kwena te tusange musango wakuchishiramu ilo nali nkungulume wa smart ichintu nangu chikonyangile shani kubula wasailapo lilolevuka kali smart akantu akakakauloloka buno buno wafwala nga nshaveshe vasokuliwe nga kale sana waya do you understand chandeta na kwilya shilimbi ilyo naumfwile abalumendo muno mushi baleya mumigodi mumigodi ya mamaini yabene imo baleya mukulayingira mukulayimba amabwe muli illegally nilandu iyi nangula amalyashi abujelibu epo baleya mukulachita okulayimba fintu mulya amabwe yabene eyo balefunya baleya mukulachitisha msheta mwaumfwileko elyashi lya mwana wakwa chimfwembe bamaini polisi baliya mutatanika mulya tabamwipeeyo lero empolopolo shali muchitovu sana nokufa ngalifu balamumona kwati ni shedi apa chimena mishishi chipolopolo chi chimbi chipolopolo chali mukwesa pa mtoto ichabutatu chaile inani munani mwitako chali chansoni sana ngana alanda tiyo bamwine muchibala pakale yo mukano kumwalika ebizinesi umuntu mwana wa muntu engafa okwingiramu ati bajelibu bajelibu eli ashilile itumpa mubakasaka kasaka munshipusha mulushimi naweyo baleya baleyingira mulya mwine muno namushibalileko okubeta ati bakasaka ni bakasaka kemba mabwe bengiti adirikira filya filindi baleya mukulayimba mulya ngaimba ekilindi kilya ayingiramo mulya mukati ero fyadirika fya mwoyo abene abachita fya mining balishiwe kubachita it's very dangerous tekintu kya mwana wa muntu amukulayi so ndefu akasaka esapa abe chilangililo kuli onse wingafwaya ukulayingira mupya bujelibu nangu kulama illegal kulamu kulayingira mine kulafunya masaka ya, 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 ya ndandashi milandu iyi iwe mulete kasaka. Bonse abalumendo abo bamwene. Nga nalanda ati iyo bamwine mushibala pakala, iyo balikaba mukamno, iyo balitemwa okulandalanda, iyo balatukana ensele. Cheupanga fye milandu. Mwipusha nefyakulanda. I would not be surprised na imwe bene mwe balumendo ati nyananko okuimba amaka. Alemeka nokumeka paliwo olemekera pano. Ichongo pacho cha milandu. Ichongo pacho cha milandu. Namuleta mwine mushi. Eba jelibu aba. Mfe banyanga. N'amasweta yabo sauka. Yaula na kutakinga na kutaki. Bujelibu. Ule nyama tuletu. Na kasote kamsokili. Wishipa chile cha milandu pano. Do you understand? Kulaba migodi yabene. Ewo muli amukula. Ukulafunya mukuba. Tawakwata omwezi. Waulela ndaku dalapu sana sana na iwe. Songo bachile cha milandu. Ifilingi filya mukwimba, muya mukwimba mulya. Mulefumya omukuba. Filadirika. Nibanga abantu abafu. Bengi. Uyo nachilashimikapo mwana wakachimfwembe apuswike pepe nikwempefye. Abengi bafwafye. Bakupafula wafwa neshita yashala ileya. Kwata leo mfwa. Icho mukula migodi kula fishiwe. Ni nsala mkwa. Nensala muno musi mulaile pesa sana. Waikata noko waipaya bati nensala. Bati wabule mfuti walaipaya abantu leo poke ndalama ukabe pesa ensala. Nga mwine mushina akanye cha musango so. Tafile kwaikwa. Chalandile pali iwe naombi akakopereko naombi akakopereko. So wewe no munala chitapo setting example. Mwine mushi kwena ine kwena ilingi nga naye akulya kumabwe kulyanga naye ayimba umukuba akasaka 25 kg. Ndashisha 5 pin. Nga naimba mulya mwine mushi mwatumbuka 25 50 kg. Ndashisha pali 10 10,000 kwacha. Iyo inafirisha oluko lwanje kulalya. Apo pabwa. 5 pin na 10 pin. Eti kulenga okuya mukwingira mu migodi yabene. Bakakwipaire mulya mwine. Simuna nechiname chitontonkanye file isamailo. Bushe 5 pin kana 5 pin nangula 10 pin yo ingafwa bakwipairapo iwo batini. 5 pin nangula 10 pin yo ingafwa ichili chakupirika iwe. Nsala mwine mushi. Nsala yo naikana. Nsala yo naikana naikana pa butatutu nakora na palulimo. Sure. Walaba ekirangiriro omushonso muno mwe beshibe kuba ati mwine mushinakanya ifyakulayingira mu mugodi ukuya mukulayimba amabo yabe ninkanya nalibinda iwe pakiri ekisonse apa bakambonya aba walamukande scot 5 nase fukaipe Okumulopona bwino. upwishe bwino sana nga walafira ndeikate ekikoti lonenoko kama njowe Kateni. Okay, okay. Mwine mushi. Shakenda kwa mukuba na kabiri.